Хамӑр тӑрӑхра туса илнӗ продукцине мӗнле упрамалла, кооперацисен ӗҫне мӗнле ҫӗнӗлӗхсем кӗртмелле? Ҫак ыйтусене Раҫҫей Федерацийӗн Центросоюзӗн Шупашкарта иртнӗ анлӑ ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Ене 50 ытла регионтан потребительсен союзӗсен ертӳҫисем пуҫтарӑнчӗҫ. Пӗрремӗш кунне хӑнасем республикӑри потребсоюзӑн логистика центрӗнче пулса курчӗҫ. Кунти продукцие Чӑваш Енри тӗрлӗ районти пин лавккана ҫитерсе параҫҫӗ. Пилӗк ҫул каялла центрти ӗҫе автоматизациленӗ. Малтан ячейкӑсем пулман пирӗн. Тавар урайӗнче ларнӑ, поддонсем ҫинче. Кашни хӑйӗн вырӑнӗ пулман. Ну, лартса ларнӑ та и ахаль кашни хӑйӗн вырӑнӗнче тавар ларать. Ҫак автоматизаци пирки машинсем питӗ хӑвӑрт ҫитеҫ, тиеме те быстро часах пулать таварсене. Питӗ час ҫитет магазинсем. Унтан потребительсен союзӗсен ертӳҫисем Муркаш районӗнчи суту-илӳ ҫурчӗсен тата апатлану предприятийӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Чӑвашпотребсоюз Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусенче тӑтӑшах ҫӗнтерет. Ҫӗршывра вӑл малтисенчен пӗри. Ытти регионсенче ӗҫлекенсене кӑтартмалли республикӑра чӑннипех те нумай. Предприятисем ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Паха тавар туса кӑларнипе пӗрлех халӑха ӗҫпе тивӗҫтереҫҫӗ. Ял ҫыннисене харпӑр хӑй хуҫалӑхӗнче туса илнӗ апат-ҫимӗҫе вырнаҫтарма пулӑшни те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Пӗрремӗш тӗллев вӑл пирӗн ялти пурӑнакан ҫынсем валли таварсемпе тивӗҫтересси, чи кирлӗ таварсемпе. Ну, ку ӗҫпе эпир анлӑн ӗҫлесе пыратпӑр. Апат-ҫимӗҫ ҫимелли, ӗҫмелли таварсене кӑна мар, уйрӑмах эпир строительство таварӗсем тивӗҫтерессипе лайӑх лайӑх ӗҫлесе пыратпӑр, сӗт пуҫтарасси пирки лайӑх ӗҫлесе пыратпӑр. Вӗсене чӗрӗ укҫан иртнӗ ҫулта кӑна эпир 50 миллион тенкӗ таран чӗрӗ укҫан панӑ. Ҫынсем куншӑн кӑмӑллӑ. Килти хушма хуҫалӑха аталантармашкӑн май, июнь, июль уйӑхсенче ҫулталӑкра 13, 15 пин таран чӑх-чӗп тивӗҫтеретпӗр. Потребительсен пӗрремӗш кооперацийӗ Чӑваш Енре 1893-мӗш ҫулта никӗсленнӗ. Паян Чӑвашпотребсоюза 20 пӗрлешӳ кӗрет. Унта 6 пин ытла ҫын ӗҫлет. Тӗлпулура Центрсоюз хатӗрленӗ ҫӗнӗ проектсемпе кооперацисем хӑйсен продукципе паллаштарчӗҫ. Регионти потребительсен союзӗсене пӗрлештерекен пӗр тытӑм йӗркелес пирки сӑмах хускатрӗҫ. Ҫак ӗҫре кооператив институтӗнче вӗренекенсем те пулӑшма хатӗр. Студентсем каланӑ тӑрӑх, паян пӗрлешӳсен ӗҫе интернетра йӗркелеме вӗренмелле, сайтсем хатӗрлемелле. Чӑвашпотребсоюз системинче Красноармейски райповӗ ҫавӑн пекех ҫитӗнӳсем тума тӑрӑшать. Халӑхпа пӗр кашни кунах куратпӑр, калаҫатпӑр, ӗҫлетпӗр. Халӑхпа тачӑ ӗҫлесе эпир халӑхран сӗт пуҫтаратпӑр тата килти хушма хуҫалӑх продукцине хамӑр пата илме тӑрӑшатпӑр. Ял хуҫалӑхӗнче туса кӑларакан паха продукцие малашне те ҫынсем патне вӑхӑтра ҫитерме тӑрӑшмалла. Потребительсен кооперацине аталантарма ҫирӗпленсе ҫитнӗ йӑласене пӑхӑнмалла тата инноваци технологийӗсене анлӑ усӑ курмалла, палӑртрӗҫ тӗл пулура. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вадим Владимиров.